Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram al-masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Sadaqallahul azim. Tuan rumah yang terutama sekali yang kita hormati, yang telah menerima kehadiran kita pada malam hari ini. Seterusnya bapak-bapak, para imam, para guru kita, para ulama yang hadir pada malam hari ini yang kami muliakan, dan seterusnya adalah kaum ibu yang tergabung dalam kelompok Wirid Yasin yang hadir pada malam hari ini yang kami rahmati. Semoga kita yang hadir dalam ruang rumah ini pada malam hari ini, semoga hendaknya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kembali puji beserta syukur kita ucapkan kepada Allah atas segala rahmat dan nikmat yang Allah berikan kepada awak pada malam kini. Kita yang hadir, yang punya waktu, yang punya kesempatan pada malam kini, insya-Allah tanpa kurang suatu apapun nikmat yang Allah berikan kepada awak. Walaupun itu nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, dan nikmat-nikmat yang lain, sehingga kita bisa untuk hadir dalam rumah ko dalam rangka mengikuti kegiatan rutinitas awak sekali sebulan, sekali seminggu ya, sekali seminggu, yaitu kelompok Yasin yang telah berjalan mungkin sudah beberapa tahun. Yang semoga hendaknya selalu mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam, awak pun tak pernah bosan untuk selalu mengutarakan dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai kesempurnaan sebagai umat beragama Islam atau umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi meraih yaitu syafaat beliau pada hari kiamat nanti, yaitu kita selalu bersalawat kepada beliau. Kita simpulkan dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. InsyaAllah mudah-mudahan dengan awak selalu bersyukur kepada Allah. Dalam kata syukur ko bapak dan ibu, kalau kita bilang cik-cik, nak kata lo awak metong. Kalau kita hitung-hitung nikmat Allah ko kawak semenjak awak mulai dalam rahim sampai pada hari kini, gila awak dia metong. Ndak kata lo terhitung dah awak dia betul. Jangan harato yang lain nak kita hitung lah. Angok turun nanyik saya jak pagi tadi, kalau awak hitung ndak talok dah awak membalih dia betul. Nikmat Allah tu kepada awak sampai pada saat kini. Jadi mudah-mudahan dengan kita selalu bersyukur kepada Allah, yang kita pinta, yang kita harapkan adalah yaitu ampunan dari Allah dan ridho dari Allah. Dan kalau kita selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad, yang kita harapkan hanyalah syafaat. Jadi kalaulah kita dapat dari orang nombor dua ko, yang pertama dari Allah itu namanya ampunan atau maghfirah dari Allah, sudah tu dapat syafaat dari Nabi. Tu ndak kacamih gaya le, kok kamati lah le. Ya, kok kamati ndak kacamih gawak le. Selesai dari kubur, selesai sampai ke hari kiamat insya-Allah. Kalau lah dapat nan dua tu, yang dua tu orang nak menolong awak. Laki bapa kadek kaganteng lun tantu lah kan menolong awak le kan. Nabi ni begitu ya lah, kalau nampak ia kopi lalu dia kuang awak dia ancai lun tantu lah. Nak menolong cuman berdua tu. Jadi insyaAllah mudah-mudahan awak pada malam kini dengan wujud syukur awak, dengan mengucapkan tadi Alhamdulillahirabbil alamin, dan wujud salawat kita kepada Nabi, kita mengucapkan salawat, insyaAllah mudah-mudahan kita mendapatkan yang kita inginkan nanti hendaknya di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Bapak dan Ibu, udun sanak yang hadir, yang memuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam kini nampaknya yaitu tanggal 6 Februari 2023 Masehi dan bertepatan kalau tak salah 5 balik Rajab sampai balik sampai puluh sampai Hijriah. Berarti awak hari kini ko lah separuh Rajab ya. Lah separuh Rajab. Dia kalau secara secara kebiasaan umat beragama Islam seluruh dunia, bukan hanya Indonesia saja, seluruh dunia menetapkan semenjak dulu tu yang namanya Isra Mi'raj itu kan dijatuhkan tanggalnya pada tanggal 20 tu. Nah, tetapi bukan harus tanggal 27 enggak. Bukan harus tanggal 27 tu enggak. Kalau enggak tanggal 27 enggak sah enggak. Pokok lain dalam bulan Rajab, sedangkan sampai Sa'ban pun boleh, enggak masalah. Kalau sampai Sa'ban pun awak memperingati Isra Mi'raj, kau rancak sekali mangku dayung 2-3 pulau terlampau. Sekali membuka puo 2-3 utang selesai kan itu. Awak mau kalau memperingati Isra Mi'raj dalam bulan Sa'ban, berarti sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Nah, itu. Di sampai awak kok khususnya lah Sulawesi Selatan, memang kalau Maulud Nabi cuman mulut pertama saja. Habis mulut pertama itu tidak boleh. Kalau Isra Mi'raj cuman Rajab saja. Rajab pun yang banyak ada memperingati lah tanggal 5 balik atau 10 kata kan itu. Kalau di luar Maulud 1, 2, 3 kan sampai tu. Maulud nan sampai tu, orang tu masih Maulud tu. Masih Maulud orang tu. Terlalu memperingati kelahiran Nabi dari selama 4 bulan tu orang. Kalau Isra Mi'raj tu tadi bajawe jo menjelang Ramadan selai. Nah, itu orang. Tapi kalau tempat awak kebiasaan awak kan enggak kan? Sekali kami cuba di Takwa ada salahnya tanggal 2 Sa'ban. Dia kan jadwal apa nuah. Oh tu tanggal 2 Sa'ban tu sekali di Masjid Takwa awak. Nah, dia mikini 5 balik Rajab. Enggak ada masalah dah. Oh, kok memperingati Isra Mi'raj awak, perjalanan Isra Mi'raj. Cuman kalau awak tanggalnya belum sampai, ya jangan disampaikan kaji ya. Silanya bekori ibadat berjalan . Ya kalau Isra Mi'raj kau mah Bapak dan Ibu dan sanak yang hadir. Kalau kita kaji istilahnya beko mah bakal bapangka mangkok bau juang, babi jo mangkok yuka tumbuh, bau lu mangkok nyoba muaro, basabab beko mangkok bakarano. Kalau kita kaji dari bawah mana, yakin nambah 3 malam tak selesai. Yakin beta. Yakin 3 malam tak selesai dah. Kalau kita unti cik-cik beko indang watan pitai beko berpilih atas cik-cik dan Isra Mi'raj dari awal mulainya sampai akhir. Kalau tu perjalanan Nabi masa kadek malamnya lah. Tapi kalau dibaca yakin nama 3 malam tak taluk dah wala. Kalau buat detail, kalau kini orang tak ada yang detail tu lah. Orang kini main pintai saja, tiba di dan dawo, naik kata silai, tiba pecup boleh sekali. Apa tujuannya salat 5 waktu? Ayalah tu. Itu yang banyak gini. Padahal nan inti sabananya kata Nabi, barang siapa yang menceritakan Isra Mi'raj ko tadi sesuai detail dari awal sampai akhirnya, ikulah pahala yang paling gadang. Orang nama nangan pun menetuyuk man sami'a mi'raji wajaba lahu bisafa'atin yaumil qiyamah. Ada riwayat mengatakan barang siapa yang suko yang rajinnya menangan kisah. Apalagi kalau layak doi terangan orang Isra Mi'rajnya diri situ. Asal sehat badannya diri. Barang siapa kata Nabi yang suka mendangan kaji Isra Mi'raj, wajib lahu bisafa'atin ila yaumil qiyamah kata beliau. Wajib kata beliau. Berarti kan punya utang lah jawab betul. Kalau orang kau memang contohnya awak rajin hadir di acara Isra Mi'raj, mati awak agak sekali contohnya. Kata beliau wajib lahu bisafa'atin yaumil qiyamah. Wajib, kalau lah wajib tu utang dah tu mah. Utang bagi lewat tawati wajib syafaat untuk mereka. Padahal yang kita harapkan adalah syafaat. Kayak syafaat ni lah. Sebab syafaat ko tadi cakung nak kama ni. Ni buan sentiang nak kama ni. Lama nan kama na. Tu gunanya. Kok kurang mereka ditambah, sentiang mereka dibilai, kurang cukup mereka diperbanyak. Itu gunanya syafaat ko tadi.
Di kalau kita lai sanang suku hadir di acara ko tadi, ternyata ikulah kuncinya. Kan ada pepatah mga tuan tu. Penama ko haramilah balai, beramilah pasar balai Jumaat. Nan kapulang yang lalingkat. Kalau kita kepingin dapat syafaat, sukulah hadir di acara Isra' Mi'raj. Jadi kalau kepingin kita dapat syafaat besok, ternyata kuncinya rajinlah awak hadir mendangan kisah-kisah Isra' Mi'raj. Walaupun mereka jalan pintai, orang tu terserah lah. Yang penting kita asal ada acara Isra' Mi'raj, luangkan waktu, hadir awak di situ insyaAllah mudah-mudahan. Nah, jadi kalau nak Isra' Mi'raj bakal cik awak tadi, kalau memang kita undi mereka, yakin nama. Kini orang banyak, kini Isra' Mi'raj ko membacanya dari Nabi awak di bedah dah doeh. Tu saya tahu. Do tabang, pai je burak. Tibur itu nanya akan itu. Tapi kalau kawak unti dari bawah, dia akan awak kini istilahnya beko layalun sampai tanggal 27 lah dah. Tak ada masalah dah. Beko bapa sampai ya. Tertingkik nak yang nomor 2 jadi lah kan itu dah. Besok kan ada penyambungan di guru cek lain dah. Sebab awak katu masih ada lah hari masih ada lah. Sebab awak katu awak lah terbati dengan buat tadi. Dari soalan siku ngawak katu sampai jam soalnya sih kan. Di awak katu lah terbati dah bisa panjang-panjang mana dah ta. Di jalan jam soalnya ta. Kalau singgu nak jangan gaduh, aku entah dulu kami nak menyambung nanya tiku. Oh, iya dah yo gay dengan cak. Ya. Nah, baik. Bapak Ibu para hadirin dan sanak boy hadir yang memuliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya yuk kita akan mengaji. Lebih dahulu kami mohon maaf diunjukkan lutut dan dua takut kepala dan satu beko kok kurang-kurang tersabut di nama kok kurang timbau di galau betah. Kenapa? Bakal cerita kami jalaunya tadi ya betah. Kadang-kala beko apalagi kalau awak mengecek beko kurang ilmu ya Pak. Nah, jadi beko kadang-kala kalau mengecek didorong dari iman beko insyaallah banyak nama tu nak kalau aku mengecek didorong dari palsu, beko jangan banyak dan salah atau dak tahu di matu dak terkacak di sang mata. Sebab nan kaji Isra' Mi'raj jangan boro-boro suana. Ya roh ya kan. Nah, sebab nan kaji Isra' Mi'raj ko dari semenjak dulu sampai kini nan kaji Isra' Mi'raj ko itu saja beta. Ndak lah boleh ditukar dah. Oh cantik yang mana awak profesor awak doktor awak ada tukar lah kaji Isra' Mi'raj ko ndak boleh dah. Cuman tu tadi lain orangnya lain lo caro lain orangnya berbeda ro caro itunya. Kalau nak kaji Isra' Mi'raj ko itu saja. Ndak kau tukar sebab ndak lah boleh ditukar kaji Isra' Mi'raj. Nah, Bapak Ibu para hadirin sanak boy hadir yang memuliakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia kita cuba gak seketik. Kuda tu kalau niat ambo, kalau ambo besok kalau macam Isra' Mi'raj ko kalau di rumah saji kan acok sampai 3 jam tu. Tapi kalau di rumah saji atau di rumah surau, kalau kau dah kau bak cek tadi, beko apa sampai siapa? Sampai beko yang nomor 2 jadi kok lain takajan beko sampai yang nomor 10 dan cak ada kan tu. Tapi seolah alamnya sebab waktu tu yang soalnya tadinya kan. Iya. Baik. Kita ambil dari bawah agak sakete. Bak cek tadi bejo mangkotnya ketumbuh, basabab mangkotnya ukarano, baulu mangkotnya mau. Apa kira-kira penyebabnya kok terjadi Isra' Mi'raj tu? Apakah kehendak Allah, apakah kehendak Nabi, apakah terjadi dengan sendirinya saja? Tapi setiap yang terjadi tentu ada sebab musibabnya dah. Tetap ada. Sedangkan kata apa nama kata Allah kepada Nabi Muhammad, laulaka wa ma khalaqatul alam. Dak ambo jadikan bumi ko do alam semesta ko do Muhammad kalau dak karena engkau. Berarti kado sebab dah dijadikan bumi oleh Allah adalah karena muah. Berarti kado sebab itu. Di nan Isra' Mi'raj ko ada sebab musababnya. Kalau ndak ada sebab musababnya ndak akan terjadi Isra' Mi'raj. Nak kamet. Adik ko gak seketik awak unti awak baca dari bawah awak ulang mau ulang kaji lama namanya betul membalik-balik bataguk tali bukan apa nabo sabu itu baru dah tapi ko mau ulang kaji lama
Kadang-kala beko pak kecil tadi mungkin dek gak cuk awak di zaman order baru kini kok Isra Mi'raj wah cuman memate-mate di hatinya atau pinte-pinte di hati ya. Cuba kita ulang lo dari bawah lihat agak seketek. Sinyak lapang lah. Lah kami yang suansu jo. Nah, disebab musebab terjadinya kisah Isra Mi'raj tadi Bapak dan Ibu, seperti kita ketahui bersama, setidak-tidaknya ada ampik penyebabnya. Ada ampik penyebabnya. Nah, yang pertama sekali penyebabnya terjadi Isra dan Mi'raj tadi. Yang pertama sekali penyebabnya adalah karena batangka namanya ada malaikat berampik orang batangka ketika itu. Dan kedua penyebabnya terjadi kisah Isra Mi'raj karena batangka bumi jolang. Itu kalau kaji awak setiap tahun tu mak. Batangka bumi jolangi dan kecik langit dan santiang dan kecik bumi dan santiang memangga-mangga diri awak. Nah betul. Jadi itu penyebab yang kedua. Yang ketiga penyebab terjadinya Isra Mi'raj tadi adalah karena dikecek lebih malang tak dapat ditolak, muju tak bisa diraih. Malang ditolak nala tiba, muju diraih nala datang. Dikecek lo malang tak jalan raya tetian batu. Setetiok nombor puntiang patah, setetiok nombor buik pun. Setetiok nombor nyawa mengalami sakit joma. Di penyebab yang ketiga Isra Mi'raj terjadi karena meninggalnya istri Nabi Muhammad. Siapa namanya bu? Siti Khadijah. Meninggal di tahun tu Siti Khadijah. Tak lama selesai itu meninggal paman beliau. Disebut tahun tu namanya Amul Uzni, yaitu tahun kesedihan. Itu yang ketiga penyebab. Dan keempat penyebabnya adalah menyapui atau menyempurnakan solat yang 5 rakaat. Dia empat itu penyebabnya terjadi kisah Isra Mi'raj. Yang pertama tadi batangka empat malaikat. Dan kedua batangka bumi jolangi. Tak perlu kita ceritakan batangka bumi jolangi. Itu lah kaji awak bersama setiap tahun. Apa yang petangkan di langit ke bumi ko tadi. Kan yung batangka tu. Lama lah di itu yung batangka tu tadi. Nak kaji bumi ko, nak kaji langit ko. Dan ketiga adalah penyebabnya karena meninggalnya istri Nabi Muhammad sallallahu meninggal bini Nabi awak, yaitu namanya Siti Khadijah. Siti Khadijah ko tadi Bapak dan Ibu dan sana among sama suatu sabalun Nabi kawin ke Siti Khadijah. Siti Khadijah seorang jando kayu di Makkah. Kayu hiyonyo, rancak hiyonyo. Di Makkah tu sama suatu nyonan paling rancak Siti Khadijah tu. Nan kapal yang kayu padusi nyolan nan kapal yang kayu. Atu Siti Khadijah sama suatu. Kok narancak di Makkah ketika itu sebanyak tu makhluk Allah ndak melawan serancaknya Siti Khadijah. Rancaknya. Sebab wanita nan kapal yang cantik, nan kapal yang rancak, ya, dari semenjak Siti Khadijah tu sampai ke hari kini kan ada batigo saja. Batigo saja. Di kuat dulu kini induk-induk nak mengaku rancak lah ketinggalan. Lah nyambi ada orang batigo ko dulu betul. Yo lah potong dari orang batigo ko. Siapa nama batigo tu yang paling rancak wanita dari semenjak Siti Khadijah tu sampai hari kini. Ya, semenjak dari produksi lah, semenjak dari Hawa sampai ke Siko, batigo orang. Yang pertama sekali wanita yang kapal yang rancak adalah amak si Nabi Isa, apa namanya? Maryam. Maryam binti Imran, yaitu Maryam anaknya Imran. Itu yang pertama wanita yang paling rancak. Dan kedua baru Khadijah binti Walid. Dan ketiga baru Fatimah bintu Rasulullah sallallahu. Tiga ko orang yang paling rancaknya. Batino.
yang paling rancak semenjak dari Hawa sampai hari kini, batigo tu yang paling rancak. Ko adon yang mengaku rancak ni duit kini ko alun lain. Alun lain. Lah dapat dan batigo tu dulu. Adi nyo yang paling rancak, nyo kayo, nyo meninggal lah Siti Khadijah di tahun itu. Jadi Nabi awak memang sayangnya tertumpah kepada Khadijah. Bapa kok sayang mana kepada Khadijah? Ya, tanda sayang Nabi awak kepada Khadijah, selagi hidup Khadijah dan Nabi tak pernah berpaling kepada wanita lah. Atau nan salah kiprah kini ko Bapak dan Ibu. Banyak kini ko laki mah mengikut sunnah Rasul. Bini kan Nabi awak kan banyak bini tu, kan tu tu. Oh, nah kaciknya mungkin Nabi ko banyak bini semenjak mulai menikah atau nikah saya teri kan itu. Padahal tak. Nabi selagi duit Khadijah, leu tu monogami. Cuman surang Khadijah saya bini belaunya. Padahal tapawi usianya adalah 5 balik tak. Tuanya Khadijah daripada beliau kan itu. Tapi selagi duit Khadijah, dan Nabi tak pernah mencalik wanita lain. Maksud mencalik wanita menaruh hati ke wanita lain tak. Aku kini tak tak. Nabi ni tu aja lah, duit je lah. Nyak lah cari lah lain. Sunnah Rasul keceknya. Di salah kiprah. Nyo mencontoh tapi dasar tak tepek. Dasar tak tepek. Kadang mereka dan tua dah tinggal na. Nikah cik lain. Cara itu nikah lah cik lain. Cara itu nikah lah cik lain. Lah sampai gak banam nikah mah. Enam pertama dah cara itu kan. Berarti itu kalau sunnah Rasul dah itu dah. Tapi setelah mati Khadijah, memang Nabi ko poligami. Memang tu betul masa setelah mati Khadijah. Berapa orang lain, ada riwayat mengatakan bini Nabi sebalih, ada riwayat mengatakan bini Nabi 2 balih, dan ada riwayat mengatakan bini Nabi 9, kan itu. Tapi kami gak cenderung penepek mengatakan bini Nabi ko sebalih orang. Sebab dasar-dasar apa dalil-dalil yang kami pelajari. Surangnya bini Nabi ko nan gadih. Surang Aisyah. Itu umur 6 tahun Aisyah Nabi menikah. Tapi beliau bahasa buah memanglah cukup umur menikah umur 6 tahun. Nah, Bapak Ibu pada dini yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mati Nabi ni beliau memang dirundung kesedihan. Kenapa? Sayang tertumpah kepada Khadijah ko tadi. Pertamanya orang rancak di Makkah ketika itu, nak kedua orang kayu. Dan ketiga memang patuh dan peduli kasih dan sayang kepada Nabi Muhammad. Semenjak menikah Khadijah dengan Nabi Muhammad tu tak pernah sekali ju Khadijah mayit Nabi. Khadijah tu? Ya. Tapi kok Khadijah kini entahlah. Khadijah itu tu semenjak mulai menikah sampai mati tak pernah mayit Nabi Muhammad tu. Memerintah Nabi tak pernah, menyuruh Nabi tak pernah. Kok Khadijah kini jalan. Tak dapat duduk lagi. Tidak dapat ibu siko. Kok Khadijah tu tak pernah menyuruh Nabi dan tak pernah berkata kasau ke Nabi Muhammad dan tak pernah memerintah Nabi selagi selama hidupnya Siti Khadijah. Di mangko itulah Nabi ko tadi memang terasa mana kehilangan sedih. Rasanya Nabi ko tadi. Ada satu ketika Nabi wak pulang, dia ketuk pintu sampai 3 kali. Assalamualaikum. Tak ada menjawab. Sekali lain. Assalamualaikum. Tak ada menjawab. Sampai 3 kali awak, 3 kali Nabi wak macam salam, tak ada yang menjawab dah, didoronglah pintu dari Nabi wak. Terbuka. Dia kerana pintu lain tak bersantung dah. Tiba di rumah, cari orang rumah. Kalau masuk kamar, tak ada. Tiba di rumah cari di ruang tamu. Tak ada. Tarilah Nabi wak ke dapur. Cari di dapur, nampaklah si Khadijah ko tadi sedang mencuci piring jo, mencuci gale. Padahal dulunya tak pernah mawayayi, tak pernah masuk puntung angin, tak pernah batanak, tak pernah membuat sambal. Pakai apa nama? Pakai pembantu, pakai asisten, ya, pakai pegawai, tak pernah. Jadi dia nampak bini serupa itu ke Nabi tadi, maka jatuhlah perasaan beliau ke dalam. Dia calik bini lah masuk piring, lah masuk galih, maka menangilah bini Nabi awak mencalik.
masuk Nabi ke sebalik pintu, Nabi menangi Nabi Pak. Tak isak-isak menangi Nabi Pak. Sehingga melancik-lancik lah, melatui-latui lah selemo di duang di keluar. Nabi tidak menangi tu, menangi. Tak dengar suara tangisan kau tadi, tak kaji lah si Khadijah sedang masuk piring di dapur. Heran, dari mana kok, siapa kok nak menangi kau? Sedangkan junjungan tak di rumah. Tapi terdengar suara orang menangi. Dari mana kok sumber? Dilataan piring, dilataan cambuang, payahlah ke tengah, dicari di mana sumber suara menangi. Tinjau tinjau, nampaklah Nabi ko tadi di belakang pintu. Ditamuilah Nabi junjungan kadek Khadijah. Langsung Khadijah bertanya, wah, ya, dah bawa. Dia apa abang menangi bang? Nak kacik Khadijah ko tadi. Apakah abang menyesal babini jambo? Apa ya? Ya dia biasa ada pernah menangi, kan tahu? Kini apa kok menangi? Apa kok lah menyesal abang menikah jambo kok? Dia ambo lah tua. Nak kata Khadijah ko tadi. Dijawab dengan Nabi awak. Oh, si Khadijah. Ndak itu nan abang tangien doh. Ndak itu nan wo tangien doh. Ndak do menyesal doh. Semenjak menikah jo engkau, nan engkau lah jatuh melarat. Padahal dulu engkau kayu, rancak, disagani orang. Tetapi setelah mau nanya ke rumah engkau, nan ratu engkau lah bansuan su habis. Sampai kini, hari kini, engkau lah nama awai sagala karajo. Di situ membuat hati ambo ibu. Dek itu ambo menangi. Bukan dek jajuk jo kau doh. Yang kecek, Nabi ko tadi. Apa jawab Khadijah ko bu? Ya. Dan Khadijah tu ada orang nak buat jawab Baso Nabi awak ko tadi ya. Ambo menangi kecek Nabi awak dek memikir engkau. Engkau dulu orang kayo, orang sanang, kamano kapai, ada asisten menunggu na, ada pengawal menunggu na. Tapi setelah ambo menikah jo engkau, dan ratu engkau lah habis. Nado lai senggonya lah mularat kini. Apa jawab Khadijah ketika itu? Ya junjungan ambo. Kalau itu nan engkau sabui junjungan ambo, ida ado ambo merasa dalam hati ambo do mau pe. Ambo ikhlas lillahi ta'ala dunia dan akhirat. Oh masalah harato habis, kekayaan ambo punah. Indak do jadi masalah tu dia ambo. Ambo ikhlas junjungan dunia akhirat. Kalau seandainya jangankan itu junjungan, jangankan harato benda. Kalau seandainya dibutuhkan nyawa hambo kaceknya, nyawa hambo ko yang mai duit tubuh hambo ko kalau seandainya mula mati ya junjungan kata Khadijah, ya, alun yu sempurna agama Islam di permukaan bumi ko lai dah. Engkau dak punya piti lai. Engkau tak punya biaya lain untuk menyempurnakan agama Islam di permukaan bumi kau. Silakan engkau datang ke pandan perkuburan ambo kaciknya. Engkau galilah, engkau ambillah tulang berulang ambo, engkau sambunglah untuk ke jembatan untuk menyempurnakan agama Abek tu bana ikhlasnya Khadijah kau tadi. Itu Khadijah di zaman itu. Tapi Khadijah di zaman kini rasul-rasul kok jampang biasanya jadi pembantu, kok jampang biasa duitnya gak tenang, rumah rancak, rumah mewah, piti banyak, kerja awak tak pernah mawai doh, batana idak, membuat sambal idak doh, membuat kopi idak doh, tak tahu bangkrut contohnya tu sempat bekonyo cuci piring. Sempatnya beko mencuci gale, sempatnya beko masak, sempatnya beko mencuci kain contohnya. Batanyo laki contohnya pada itu tadi balik laki batanyo pura-pura nangi lo contoh tu apa yang kacek nak kacek Khadijah ko tadi. Aku dak kerajo wo mah. Pamale. Kuaden sansaru re kini. Tu kalau Khadijah kini tu. Raso-raso mah. Raso-raso beta. Bidi wawutan sikun insyaallah dak do. Dak. Banyak para pada tu.
Di betu mana sayangnya Nabi awak kepada Khadijah. Meninggal si Khadijah ketika itu. Memang dirundung oleh kesedihan Nabi awak. Memang bak kacek tadi beko apa namanya? Ramila pasah di Talantam. Ramila sedang tengah hari. Kapulang hari lasanjo. Nasi dimakan rasa sakam. Ia dia minum rasa duri. Pangana kainyo jo. Itu yang dirasai Nabi awak ketika itu. Memang setelah berapa hari setelah bini meninggal, awak sedang kusui bana, sedang rindu bana dengan orang rumah, sedang kalui bana pemikiran, tibalah musibah cik lain. Siapa meninggal lain? Paman beliau Abu Ta, yang membela beliau, yang menjaga beliau dari amukan orang kafir. Nan sayang bana lah paman beliau surang tu kaliau. Yo sayang. Panahnya Abu Talib kau tadi tagak di mungko seluruhnya kaum Quraisy semasa itu. Abu Jahal, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sofyan, Abu Qatadah, berampe. Ku Abu nan bampe, kau tak doy elok pangai ni lahir. Ya, Abu Sofyan, Abu Qatadah, Abu Jahal, Abu Lahab anampe kuah. Kalau nang seorang ko Abu Talib, kau elok tahu? Abu bapa Talib. Encak ya kan? Asal mo jo Abu Hanifah. Abu bapa Hanif tenang. Di kalau bagi nama anak Abu Hanifah tu lain cocok. Tapi kalau Abu Jahal jangan. Abu bapa Jahal jahe kan Salim. Di tagaknya di mungko kafir Quraisy tadi Abu Talib ketika itu diumum dah. Mulai dari hari kini keceknya nan Muhammad adalah anak ambo. Jangan cuba kalian gaduh. Asa kalian gaduh Muhammad, kalian akan berhadapan dengan ambo. Amarete lah tokoh-tokoh kafir semasa itu. Sehingga tak taluk de orang mengadu Nabi Muhammad dah. Sehingga Nabi Muhammad ketika itu memang leluasa beliau untuk menyebarkan agama tak taluk de orang kafir semasa itu. Takui dia Abu Talib, sebab Abu Talib orang bagak disagani dan ditakuti semasa itu. Meninggallah Abu Talib ketika itu. Tapi dan Abu Talib ko Bapak Ibu dan sana ambo alhamdulillah beliau 100% membela agama Islam, yaitu Nabi awak ia lo cintai, lo sayangi, lo bela mati-matian, tapi ada sayangnya. Tak sempat masuk lah cik kate cik ka bawah lai diminta you dek Nabi wa paman ikut nambo mu turi nambo mu apa tu tolong turi nambo untuk mengucapkan syahadat disabui dengan Nabi wa la ilaha illallah. Kalau engkau sabui tu beko paman, ambo akan menyamin menolong engkau di hadapan Allah. Apa jawab Abu Talib ketika itu? Maman, salah sienlah agama engkau tu de engkau. Pakailah, amalkanlah, sebarluaskanlah, dan ambo tetap di agama Iko kerana siapa? Kerana nak berampek kata ni. Kerana Abu Jahal. Kerana Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sofyan, Abu Qatadah. Dan paling parah Abu nak berampek ko adalah Abu Jahal. Tu nak kapal yang raja itu. Nandak sanang seketi alaju ke Nabi Muhammad tu Abu Jahal ko kepala rombong itu. Pak walinya ko. Pak walinya. Nandak paling dak suku je Nabi Muhammad ko tu. Sehingga lah diucapkan kepada Nabi awak, sehingga menangi Nabi awak untuk mengucapkan itu supaya pamannya mengucapkan syahadat ndak sempat. Sehingga meninggallah Abu Talib ketika itu dalam keadaan kafir, tidak beriman kepada Allah Subhanahu. Bertambahlah sedih Nabi awak celai. Orang rumah meninggal ketika itu alhamdulillah alai dalam keadaan beriman. Memang solat 5 waktu lu nado lai. Tetapi Khadijah lah yang menerima pertama sekali yaitu agama berarti Khadijah ko meninggalnya dalam keadaan beriman. Berarti nyu meninggal dalam keadaan soleh. Dan paman ternyata tidak. Padahal paman ko tadi lah berkorban untuk awak. Berkorban seluruhnya
untuk awak, tetapi tak sempat paman awak untuk masuk Islam ketika beliau sampai meninggalnya doh. Maka sedihlah Nabi awak ketika itu. Bapak Ibu pada dini yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu penyebabnya seketik saja kawa antang punya panjang beko elok pun tanaknya singkit. Di dalam keadaan sedih kau tadi Nabi awak kamano le tempat mengadu. Biasanya orang rumah tempat curhat. Ada masalah di luar beko tiba rumah curhat ke orang rumah. Kau nak beko curhat ke paman. Bak boleh paman, aku modehnya keadaan kami kini, mampu dah gila solusi dia buat talib. Tapi nama dua kau orang nak dolai. Kamano tampe kama ngadu lai. Nang kama urus ndak do, kama bian makan ndak do, kama bian minum ndak do. Sehinggonya semenjak meninggal bini, lah meninggal lo paman beliau, memang nan badan beliau boleh dikatakan lah kurus kering. Kenapa? Karena makan ndak teratur lai, minum ndak teratur lai, lalu ndak teratur lai. Betul. Di ketika itu awak pacapek set. Dek karena nan berdua orang di saganan kota dila meninggal, nan Abu Jahal lah punya rencana. Abu Jahal kota tadi diundanglah tokoh-tokoh kafir Quraisy kota tadi sado Abu Jahal nan komandannya sudah tu di bawahnya pak jorongnya Abu Lahab, sudah tu Abu Sofyan, Abu Qatadah, aku kok nan napunya tu dan bawahnya. Disuruhlah mengundang tokoh-tokoh yang lain. Membuat rencana, matu rencana. Apa rencananya? Dalam perkumpulan kadang ko tadi nyo rapik pleno, rapik kadang-kadangan. Punya gagasan, punya rencana untuk membunuh Nabi Muhammad. Kenapa? Nan kaceknya, besok awak sagan jo Abu Talib. Besok awak pandang jo Siti Wadi. Bukan nyo takwit jo kerja, tapi nyo sagan jo kerja pandang. Kalau jo Abu Talib takwit tu. Kalau jo kerja sagan. Kenapa? Karena semenjak dulu nyo terpiutang budi. Banyak sasak wang lebih deh. Amang kok sagan lah. Awak na orang awak sagan lah mati. Khadijah lah meninggal. Abu Talib lah meninggal. Kini Muhammad tak bakawan le dah. Tu apa lain? Nak kacek na lain kepada Abu Jahal. Nan awak sepakat awak kamu bunuh Muhammad. Sebab nak kamu nolongnya tak ada lain. Buatlah sepakat ketika itu dibuat perambukan. Ayo okey. Apabila kamu bunuh Muhammad, ternyata waktunya ketika itu rapik berlangsung kau tadi adalah sekitar petang malam 27 Rajab kejadian ketika itu. 27 Rajab, besoknya 27, pada malam 27 itulah rapik kau tadi berlangsungnya. Sepakat kamu bunuh Nabi Muhammad. Dia kamu bunuh Nabi Muhammad. Dia karena bininya lah meninggal, pamannya lah meninggal. Tentu kini payahlah rombongan Abu Lahab kau tadi, Abu Jahal kau tadi untuk mencari di mana tampik kira-kira. Di mana kok tampiknya Muhammad kau berada kini. Dek karena zaman itu Islam belum beredar ya, na lebih mana di kaum di rombong-rombong Abu Lahab kau tadi, Abu Jahal kau tadi memang orangnya orang-orang kafir saja, orang-orang yang cinta dengan ilmu-ilmu yang sasik, yang bakawan jin jo setan. Dek karena dak tentu tampik Nabi awak doh. Mangkok kerja samola Abu Lahab ketika itu dengan seorang dukun atau para normal ya. Kalau bahasa kiranya paranormal kan, kalau bahasa kampung dukun namanya. Dukun yang tukang apa? Apa nama tahu? Dak tukang sihir doh. Dak tujuh madu doh. Tujuh madu bunuh lama. Iko yo merangkap nyo sado, tujuh madu ado dinyo, tujuh gambung ado dinyo, tujuh malang taun ado dinyo, sejundai ado dinyo yo, santong pelalau ado dinyo yo. Tapi dukun kodi tukang apa? Tukang ramal, tukang tanuang atau tapi tukang tanuang. Bisa nyo mencali-cali hilang ka bawang nya contohnya jang hilang ka bawang pai kuma dukun tadi. Engko tahu? Kalau kamu hilang kuat tolong celiak teh, ayolah baputa lo nyo menceliak kan. Oh, lanyo ambil doang ke bawah mah. Lanyo jual orang contohnya mah. Kemana bar orang ko anyo bok ke Solo doang ceknya. Tak tahu ke bawah ke Pulau Bunjong pak ya. Aku namanya tukang ramal. Kau tadi ada hak awak manusia meramal. Ada hak awak manusia aku meramal. Diperbolehkan tidak?
Hah? Diperbolehkan tidak awak manusia ko meramal? Kira-kira? Tak beramal doh, meramal. Kalau beramal dianjurkan tuh mah. Oh, ko meramal. Meramal ko mah Bapak Ibu mau kasih meramal ko mengetahui apa yang alun taja. Oh, padahal yang mengetahui alun terjadi itu cuma satu Allah Subhanahu. Itunya. Ndak keraju awak dah. Ndak boleh awak mengetahui dan itu dah. Sedangkan Nabi saja ndak dia giang seketik tu oleh Allah. Maka awak tahu langsung sekali. Ang tahun sekian besok mah agak melarat seketik duit amat. Ayo, gawat tu. Itu namanya tukang rak. Kok dipanggil lah tukang ramal kok tadi dukun gadang di Abu Lahab. Untuk mencari keberadaan Nabi Muhammad. Sebelum tentu tempatnya tadi mana? Awak ya kau bunuh mah. Tapi tempat ada tentu dah. Jam 5 siang tuan dan Abu Jahal lah sibuk dia masa ladiang panjang. Cerot, masa ladiang panjang ni. La putih matoy basok. Wah, lu tajam lai. Alun taluk bagi Muhammad ele. Asah ichi lai. La bakile, la putih, la bakile. Ambil Abu Salai dah. Saya putui. Aku lah taluk bagi Muhammad mah. Atu kerajo Abu Jahal. Abu Jahal, nan Abu Sofyan, nan Abu Lahab, apa kerajonya? Masa tombak. Itu tombak, tombak. Untuk lambiang sih ya. Kalau kami tombak nama tu. Oh, masa tombak. Kiliu jo. Nan Abu Qatada, apa kerajonya? Menyiapkan tali. Oh, tu tu. Tali. Ini ada perannya masing-masing. Tali. Untuk pengabik Muhammad kuaha. Itu kerajonya. Inilah sudah bagian-bagiannya. Kau tukang nabi, kau tukang cincang, kau tukang kabek. Lah sudah bagian-bagian. Tapi tampik wang dulu tentu lain. Mangkok bakar rajo samo lah joduk. Dukun. Baik, bola dukun. Kun. Ya, Abu Jahal, apa tahu? Nah itu dah. Tolong kami lah. Kami kaum Muhammad mah. Tapi tak tentu dah kami tampik Muhammad tadi mana kini nyo. Kami kaum Muhammad. Atau tak tolong kau nukun. Apa tahu? Tolong cari lah di mana Muhammad tu kan. Dia tentu dah kami tuik. Iyalah. Lah bertindak lah dukun ko tadi. Anta jua puan lah. Enggak, tentu dah wak deh. Alah balah lah iyalah. Kami mulut dukun ko tadi mencari je. Tahu-tahu kaciknya dalam terawangan dukun ko tadi, dalam ramalan dukun ko kira tapik. Yo tapik ramalan dukun ko tadi. Kalau yo kamu menua Muhammad awak, besok pagi awak harus berangkit subuh-subuh kalam tu ke rumah Fatimah. Ternyata Nabi ko tadi manuang kasiko tampek mau tadak do, tampek bayo dak do, hati bertambah dandam jo, hati bertambah rusuh jo, takana lah ketika itu tampek madu lai ado putri tunggal beliau namanya Fatimah. Maka pailah Nabi awak kita kira ke rumah Fatimah. Tiba di rumah Fatimah dan Nabi awak tutup pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka pintu dek Fatimah. Saya lihat. Oh, ayah mah. Masuklah ayah. Masuk Nabi awak. Tiba di rumah. Tak kajik lah Fatimah mencari. Dek kerana badan lakui. Yo bantu orang tak berurus selai dok. Apa kasih Fatimah? Oh ayah. Apa kok mau deko banah badan ayah kuria ya? Takkan aja mak ayah. Nak kasih Fatimah tadi. Apa nak kacik Nabi awak jawe iyo Fatimah takana jo mak kau iyo ju takana jo kakek kau yo ju. Tetapi ada cik yang lebih parah le Fatimah. Apa tu? Ayah kini nyo kaja-kaja dek paman kau. Naroma Abu Lahab tadi kan ka paman dek Fatimah dah. Mak adiknya kan kakaknya kan itu dah. Itu. Dia memang ayah kini dalam sansaro bana kini. Takana jo ayah tu iyo, jo mak iyo. Takana jo paman iyo. Nakok pada ekolah badan ayah. Ayo serahat lah ya di rumah. Biarlah mau urus. Kan itu. Tapi ternyata. Dek kerana bak kacik tadi. Nan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sofyan, Abu Qatada. Memang niatnya lah buruk kepada Nabi. Memang lah niat membunuh. Lah kerajaan sama dek lah nyo terawang. Kadek dukun ko tadi. Tampik di rumah Fatimah. Ternyata. Nan si Abu Lahab berniat salah kepada Nabi. Dan Allah ternyata tidak tidur dan tidaklah